Jadi teman-teman kali ini kami akan menggoreng daun pisang sabung. Daun pisang. Oke, let's go. Kita akan mengambil daunnya. Langsung saja kita ambil. Dan jelas ya. Lanjut kita eksekusi. Oke, daun pisangnya langsung kita eksekusikan. Tekan-tekan le. Cukupnya aja le. Sini saja le. Buang ke sungai. Dan potong. Nanti kita teman-teman. Udah beres. Ini dia. Ini udah cukup. Mari kita goreng. Tepung beras. Tabur sedikit. Biar ada. Sendoknya mana? Sendok. Ambil dulu. Ini budak. Ayo teman-teman. Kasih lagi. Enak. Kurang mengental. Habiskan saja biar enak. Enak tuh. Mulai mengental, masih cair, tambah lagi, aduk lagi. Nah teman-teman, dikarenakan apinya udah wajarnya udah panas, tuangin dulu. Oke. Bilang kalau udah cukup. Oke. Stop. Oke, kita langsung ceburin semua. Ini pasti akan mantap. Ini dia hula-hula tuh. Wah, gila. Tapi dimakan ya? Enggak, apa? Gigi patah sama jadinya. Mana gendong itu? Oh, udah jangan deh. Yan ngisi ako. Yan ngisi ako. Yan ba eh?
kocak kok kalau udah. Kamu deh. Aku nak main kita poli. Susahnya oi. Kita cobain lagi. Mana nih yang Mereka, ayo deh. Kau tuh situ saja dia. Jangan ngarok kamu. Oh, mana? Sekali. Ayo kamu nih kondo. Kalau bisa apa tadi? Nih, gila nih. kalau dia ngapa ya? Ini kata dua, kamu gitu dua. Goreng gendong itu loh dong. Ya, Bu. Oke, kita angkat. Wow. Oke. Kita lagi, Re. Wow. Mablis. Iya kamu nanya naik. Oke, teman-teman. Baik, kita angkut. Mantap. Karena kan sudah tidak menempel lagi. Mari kita angkat. Begini. Cuaca juga tidak mendukung. Nah, itulah saatnya kita ngangkat. Bang. Jangan, ini dia. Dia lagi disantap. Rasa rumput laut. Mantap, Rek.
crispy rek. Berlaut. Oke, gitu aja komentar hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya.